Доб авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, машгиталда гӀадамалгун вугеб заманаялъ, аварагас абунила, гӀалайгьиссалату вассалам, гьале гьаб сагӀаталъ нужеда тӀаде вачӀина цо чи, жив алжаналъул агьлулъун вугев. Гьанже киналниги асхӀабзабаз цинги нуцӀиде, цинги пикру гьамуха, щивда лъугьине жанив. Цоязда ккунуха цо чӀахӀи-чӀахӀиял асхӀабзабаз цояв вачӀинилан абураб пикру букӀун базул. Лъугьун вачӀунуха гӀадамазе машгьурав гьечӀев гӀадатияв, цо асхӀабзабазул гьоркьосан цо асхӀаб, радияллагьу гӀангьум, какиги чурун, кодо жиндирго сандаликалги ккун, тӀенкӀолаго каки чуриялъул гъол тӀирабигун гьагъадин лъугьун вачӀун вужани. ВахӀила ккун гӀадамазда гьасул гӀаги щиб бугеб, гьаб алжаналъул агьлулъун вукӀине гӀураб жо. Цинги цоги-цоги асхӀабзабазул, чӀахӀиял асхӀабзабазул бугеб жоги додин машгьурлъарав чиги гьав гьечӀелъул. Нахъе къолъ гьагъадинго гьаб жакъа нилъ гӀадин гӀодов чӀун ругеб бакӀалда, нахъе къолъ абунила аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьале гьаб сагӀаталъ нужер тӀаде лъугьунев вачӀина цо чи, жив алжаналъул агьлулъун вугев. Гьагъавго чи лъугьун вачӀана жанив, гьагъадин каки чурун сандаликал кодо ккун. Лъабабилеб къолъ абунила аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьаб сагӀаталъ нужер тӀаде лъугьун вачӀина цо чи, жив алжаналъул агьлулъун вугев. Гьагъавго чи лъугьун вачӀана лъабабизеги. Гьанчи гъов ГӀамру ибн ГӀасил васас, радияллагьу гӀангьума, гъос абун буго, валлагь, дица лъазабичӀого теларо, гьагъав чи алжаналъур лъугьине сабаблъун бугеб жо, щиб жода бугейилан абун. Къаси рукӀунеб заманалъ вилълъун вуго гъосухъе, вилълъинги вилълъун абун буго ас, валлагь, цо инсулги жоги цо рокъоб хабар кканин жиндир. Бегьулеб батани, цо рокъойниги бокьун гьечӀин сордобазе те жив дур гьанив. Ай, гьасул мурад, сордо асул гъобаги бан, асралил тагьажудал, ас цӀалулеб Къуръан, ас гьавулеб цинги зикру, салат, цинги хутӀа тураб жоялда хадув халги ккун, гьагъаб жо лъазаби мурад буго асул. Бегьилихъайилан абун буго ас, вачӀан жиндихъе, сор бакӀи кьун буго, вегиз бакӀи бихьизабун буго. Цинги гӀадатияб къагӀидаялъ кванан руго, гӀадатияб къагӀидаялъ регун руго, рахъун руго, ран руго тагьажудал, цадахъ рилълъун руго машгиталда. Гьасда щибниги батӀияб жо жиндасан халлъун гьечӀо гъов чияс гьабулеб. Гьеб мехалъ абун буго ас, валлагь, бахчанин, бажаранин гьасухъа жиндихъа гъоб жо бахчун. КӀиабилеб къоялъги вилълъун вуго агъове. КӀиабилеб къоялъги гьагъадинго ккун буго. Лъабабилеб къоялъги вилълъун вуго. Лъабабилеб къоялъги асда халлъун гьечӀо цо хасаб, батӀияб цо гьас гьабулеб гӀибадат. Гьеб мехалъ цинги лъабабилеб къоялъ радал нахъ вуго гьас абунила: «Валлагь, эбел-эменгунги жиндир ккараб жо букӀинчӀин расниги. Жибго гьадинаб жо кканинха». Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, тӀатӀала лъабго къоялъ абунин, алжаналъул агьлуялъул чи жанив лъугьинин, мун жаниги лъугьанин. Мун батӀаго нижедаса батӀияб жо дурги гьечӀин, нижеца гьабулеб батӀияб жо дуцаги гьабулеб халлъичӀин, щиб жогӀаги дур бугеб гьаб нижеца бахчун дуца гьабулеб, алжаналъул агьлулъун мун лъугьине гӀураб жо. Валлагь, дуда бихьараб гуреб жо батӀияб жиндир гьечӀинхайилан абунила гьас. ГьечӀеб батани техайилиги абун, нахъвилълъанила гьав. Цо чанго гали тӀамураб махалъ, гъос абунила, гьаб хӀадисалъул буго кӀиго риваят. Гьанчи цо риваяталда абулеб бугоха, гьас абун буго гъосда, гьав чиясха: «Ле, чӀайин мун, мун чӀа. Бугин жиндир цо жо». Цинги, غير أني, кинниги дун, дирха, لا أجد في نفسي على أحد من المسلمين, цониги бусурманчиясдехун жиндир я хӀасад, я ракӀхъублъи букӀунаринха жиндир. Цинги Аллагьас гьезие кьураб жоялда ракӀ бахиллъуларин, хӀасад букӀунаринха жиндирил абунила гъосха. Цоги риваяталда буго, гьабго хӀадис бугоха цоги риваят. Гъолда абулеб буго, жинца щибаб сордоялъ бусаде вахараб махалъ жинца абунин: «Я БетӀергьан Аллагь, щив чияс жиндие цо дагьабниги зарал гьабун батананиги, квералдалъун, мацӀалдалъун, пикруялдалъун бугонаниги, дун Аллагь, дуе гӀолон гьесдасан тӀаса лъугьарав вугин, кинаб бусурбасан. Гьагъаб жо абун гурого дун кьижуларин», абунила гъос. Гьеб мехалъ абунила гъос: «Гьеле гьеб бугин мун алжан лъугьине лъугьараб жо, нижехъаги бажарулареб жо», илан абун. Бихьулищха, диналъул вацал, алжаналъул агьлулъун лъугьине, гӀемер кӀудиял нодо багьизегӀан цинги суждабиги гьаризе кколей гьечӀоха. Гьабунани лъикӀ буго, гьабизе кколей гьечӀо. Амма кигӀан суждаби гьарунаниги, муъминзабаздехун хӀасадги хӀалхъублъиги бугонани, гьелъул пайда ккезехъин гьечӀо. Гьеб суждабазулги, каказулги, кӀалазулги хӀасилго буго муъминзаби цоцаздехун гьуинлъиги, гьезул цо ракӀал рагьун рукӀинги, вихьараб мехалъ цинги чё смотришь абичӀого, цинги ракӀ бохун разиго, гьимун бади ралагьиги, гьеб буго гьеб диналъул хӀасил. ТӀарикъаталъул аслуги гьеб буго: «التصوف أخلاق، فمن زاد عليك بالأخلاق زاد عليك بالتصوف». Гьедин абулеб тӀахьазда. ТӀарикъат абулеб жо бугин тӀабигӀатал, берцинал тӀабигӀатал. Дудаса тӀабигӀатал берцинал гӀемерав чи тӀарикъаталъул рахъалъ дудаса цеве тӀурав вугилан абун. Гьел гьеб жо буха нилъер мурад.